Assalamualaikum Sobat Wader. Jadi video kali ini aku bakal mancing lagi nih di spot kayak gini ya. Ini kayak bendungan kecil gitu, cuman ini aliran airnya kecil banget. Nah di sini banyak banget ikan-ikannya, cuman aku tuh kebanyakan mocel juga teman-teman. Jadi kayak agak kesel juga ya kalau kebanyakan mocel gitu, tapi seru banget sih, tarikannya enak-enak banget dan lah gokil lah pokoknya. Ini aku nyantai banget di sini, have fun banget di sini. Dan jangan lupa untuk like and share video ini ke teman-teman kalian, dan terima kasih yang udah nonton. Bye bye.